atum aphan kero pilo. Neli nangtum athengno social media hoi pen rat aphan, Karbi Anglong rat aphan kepachini kangtung athe lahelo. Kedamtang arni nelitum APHLC spokesman aphan, kehai Angtong Ingti Kathar aphan, Phuloni constituency along inut VDC chairman Ronghang Sangho, amen koson ke Dhoni, Dhoni Ronghang. Dhoni Ronghang pu. Alangli lapen alangli ri sangho atum alangliphan areng ahu kepaso, lapen alangphan kether, party aphan nangkether, laso pen apotsi nelitum ningduk chepaklanglo. Alangli lapuson ke klemkledet nangji apotlo. Lasi neli alangliphan kipu angtung ke lalo. Nangli ta inut a-Karbi pulo tangte, nangli ta inut asong japo, pare inut inglong akhei pulo tangte, APHLC a-party atum keklem kedam asai along abangke nangkham khedundet, nangkham khedundedet abangsi kemeji. Athe non apor ke khei kevir apor, longri kevir apor, lapuson apor un-ahutsi itum APHLC a-party pen kepejokji aphansi kam keklem. Ilitum thangbak belen itum methang apok kechepatheji aphan, methang ahem kechepangtui aphan, methang apharman gari ador keso kechenamji aphan itum kam keklem kali. Dode sangse itum kam keklem, rat aphan ahok alam kethan, nangtum anta theklonglo. Lasi nangli Ronghang Sangho, nangli prapjin pen, nangli kedamtang arni lapuson sai langno keklem apot nangli rat ahongchai along nangli diya chohangvek nangji pusi nelitum ahin pen nangliphan nangpachini pon. Lapen lapuson asai langno abangke nanglitum abang ingtonkoksi kemeji. Office ahem, APHLC atum office ahem kipri pen danglok ason ason sai langno abangke nangtum ingtonnon. Kali pulote mo itum akhei virdet aphi ke nanglitum chiru ta ale ave, nangtum ning chiru ta ale ave. Lasi nelitum pini J I Kathar kehai sar nelitum nangthan pen pini Karbi Anglong arat atum amek pranglo. Angtong Ingti kehai alangli khei aphan keklem kachepedukpi, APHLC asong japo atum rat aphan keklem kedam akemesen akam keklem pen apotong nangli ning nangkesodun ma? Lapuson abangke nangli mathathedet nangji. Mante nangliphan komane Bongo Sena si nangketoi ma? Komane RSS nangliphan nangketoi ma? RSS le nangtoinon, Bongo Sena le nangtoinon. Nangtum BJP asong japo akehoi atum le nangtoi pusitame nelitum ke inglong akhei aphansi keklempi. La nangtum chini pame nangji. Lalo, lasi through social media hoi pen puthot Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung ke lalo. APHLC along klemdam rapet asong japo asong japi do-an aphan lapen Karbi Anglong arat aphan kepachini kangtung ke lalo. Non nini an baksi dolo. Pini ke 24 lo, penap 25 lo, penap dik lo pulote itum ador keso peka vote kepiji arni lo. Lasi la vangve aphrang la RSS, Bongo Sena atum, BJP atum, itum akhei angbong kepacharvoji aphan latum jasemet pet bidi langno sai langno atum klempikji. Lasi lapuson along itum kacheredun pame abangsi itum kenangji. Itum phere nangne, bonta itum chere nangpo. Halabangso alam lo. Bang komane nangkether amatsi itum aphi chiru jui nangji lapu-an kali. Bang komane nangchethengji aphan aning hang amatsi itum chethengdun ra nangpo aphan ta kali. Aron ateng pen itum chesong peme nangpo, arjap thip nangpo. Itum phere nangnelo, muthe itum la Bongo Sena RSS atum pen itum aphan la non nini angbong pacharvo dutsi Karbi Anglong kopine atomon kapinchongdetji aphan, khaino atomon kapajapdetji aphansi atum kam keklemlo lasi. Sitame itum ining arlo kachibidam nangji abang ke lahelo. Itum non aduhu ke itum asar J I Kathar hai-etlo, labangso kehaidet angbong angring ke atumi itum Diphu Government Govt Boys a-field along, Govt Boys a-field along itum mega rally pen apotsi BJP atum kathiri ka-ok klem hur. A-result ke itum theklonglo, itum kehai a-result chetheklonglo. Lasi labangso a-result ke phalangnodetji aphansi itum kam keklemlo. Lasi itum abang kachere pensi non do nangpo. Muthe non 26 arni abang ke itum aron ateng pensi achar ason chesongdun nangpo, aphi chiru nangpo. Aphi chiru nangpo, laso arni ke bang kopi pensi bidi langno abang kam nangklem ma, itum ta nepdun chek nangji, odun het nangji alam abang ke lalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan kachiningri angtung, kachiningri thu le thot alam ta lahelo. Je non la nini angbong, pini penap angbong latum, itum angbong kopine atum nangpajapdetsi phalangnodakji aphan latum kam klem tahai lo. Lasi itum la chere vek nangji. Laso alamsi neli nangtum media athengno ningje ingtunglo. Lalo, thom angbong hedi, lapu indirectly pen la kam kahingno nangklempo, itum nangpachebongdunji, nangpacharvudunpo, anke kopine ason kepinchongdunji aphansi itum kam keklem. Lasi itum bangphutin acheredun nangji. Lalo alam abangke. Itum labangso alam arjulonglok pen APHLC asong atum anke aning kethi aning kepunglo. Kematha ta belek belek si matha jam asonlo. La-an si aning kepung ringtilo. Alangliphan la Ronghang asong aphan ke. Sitame thalang. La non 24, 25 la padam sinang. 26 arni abangke itum chesong pamelo nang. Aron ateng pen vote jokdun pame sinang. La-an aphi le ajat asai tame itum dengpon nang pusi kachethanlo. Lasi la BJP anta itum nangtherver abang chokchelo lagi. La BJP nangtherver ario abang itum kangsamri asai thangbak bele kangsamri kali. Isi apor pensi itum ajat ason ta klemji pusi itum inghong dingchot. Si non du angko than thuli thalo, la BJP atum proxy vote kemari abangke nangtum ingtonnon, nangtum poisa keron thap akam ta ingtonnon, itum amonit atum chesik dingsi dolo, atok anu itum arat atum chesik dingsi dolo, nangtum nangkinep longlo pulote itum nang-o-e, nang-iri re itum non du ke. Ajat pen sami itum non du ke itum othipji. Lalo. Lake neli